Wow. Jadi terpesona. Tapi kok tiba-tiba bikin mistis ya, teman-teman. Aduh, auranya horor, teman-teman. Kenapa ya? Ih, nah, pada penasaran pan, teman-teman, pan? Ya udah nih, lihat aja videonya, teman-teman. Haha, teman-teman, ada ondel-ondel noh. Kita panggil ya. Bang, bang, tolong panggilin dulu ya. Oi, Pok, sini, sini apa ini ada yang manggil, sini, sini. Hei, iya makasih ya Tong ya, Po. Ya Allah, Po, cantik bener dah, Po. Ayo jadi terpesona, Po. Malam, Pong, apa sih lah? Lala bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Ih, ngapa sih, Po? Kagak, Po. Ono Mpok kok cantik bener, banyak kembang-kembangnya lagi di Ini padahal ini kembang boleh metik tadi, Po. Ono di kuburan belah sono. Iya, Po, habis bela banget kuburan, ya petikin aja. Kayaknya mau rumah-rumahnya kuburan baru, Po. Iya. Habis kembang-kembangnya cakep, Po, di atas kuburannya. Iya, di kamera kagak, Po, kagak apa-apa. Kagak, jadi takut dah, Po. Emang akhirnya ada bau keningan dikit, Po. Ayo takut apa? Iya, udah deh, udah deh. Iya, ayo mau jalan ke sono, katanya kuburan sono ada juga kembang-kembang, Po. Aneh bener nih ondel-ondel, temen-temen. Dadah, Po. Iya deh, hati-hati dah, Po. Ya Allah, temen-temen, bagaimana coba? Kuburan baru. Ada kembangnya di atasnya diambil sama dia. Ya Allah, No, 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 no. Jadi merinding dah, temen-temen dah. Ih, hawanya udah mistis nih, temen-temen. Aduh, no lihat no. Mau kemana lagi no? Lihat dah, no gerak-geriknya juga aneh, temen-temen. Kita samperin lagi dah. Nih ya, temen-temen ya. Aduh ya ampun dah. Pak, kuburan mana lagi? Ayo, Pak, ikut aja. Ya,